Соьлжа-ГӀалара 27 шо долу Кабелов Ахьмад ницкъахоша вигина бохуш чӀагӀдо цуьнан гергарчара. Бакъоларъяран «Мемориал» центро бина цунах лаьцна хаам. Стохка гӀуран беттан 29-чохь Ахьмад, цуьнан нана Кабелова Лида Ӏачу хӀусамна чулилхира герзашца, Ӏаьржа духаршца, туьтмаьжгашца волу пхийттех стаг. Шаьш муьлш ду ца хаийтира цара, цхьана а кепара кехаташ ца гайтинера. Ахьмадан нанас динчу цхьана а хаттарна жоп ца деллера цара. Уггар хьалха Ахьмадах катоьхна уьйтӀа ваьккхира иза, йовха бедар тӀеюха а ца ларош. Цул тӀаьхьа цӀийнах хьаьвсинера, иштта церан чуьра телефонаш дӀаяьхьна шайца. Полке дӀа а вигина, хье ца веш юхавалор ву аьлла хилира нене, хаам бо «Мемориало». Ахьмадан гергарчара орца дехначу меттигерчу куьпах жоп лучу полисхочо аьллера цаьрга, Заводской кӀоштан полицин декъехь ву иза, цуьнга бехк кховдо дагахь бу аьлла. Кабеловх лаьцна кхин цхьана а кепара информаци яц цуьнан гергарчаьргахь. Шега догӀучун бакъо йоцуш Кабелов Ахьмад вигина хиларх кехаташ дахьийтина «Мемориало» талламан комитете, прокуратуре, чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле. Цул совнах бакъоларъярхой лерина бу Европерчу адамийн бакъонийн кхеле бовла. Оцу юкъанна байинчу беттан 28-чохь Соьлжа-ГӀалахь вийначу ТемурзиевгӀеран шина вешин гергарнаш маьрша баьхна. Церан тайпанан векало Султыгов Рамзана бина и хаам. Темурзиев Ахьмадхан, цуьнан хӀусамнана, йоӀ цӀа бахкийтина уьш, карарчу хенахь ГӀалгӀайчохь бу аьлла яздина цо ехначу буса фейсбукерчу шен агӀонехь. Шина кӀиранчохь полисхоша лаьцна латтийра ТемурзиевгӀеран Хьасана, Хьусайна да-нана, йиша Зарета. Террорхойн организацешца церан юкъаметтигаш хилий хьовсуш, зераш дира ницкъаллин структурийн белхахоша. Меттигерчу зударшка никъабаш охьаяхийтинчу Нохчийчоьнан муфтийгара Межиев Салахьера бехк боккхуш видео дӀаязйина Британерчу имамо, шайхо Димашкъия Ӏабдурахьмана. Муфтий Путина, муфтий Башара Асада, муфтий Кадырова поступил очень гнусно. Путин муфтис, Асад Башара муфтис, Кадыров Рамзан муфтис товш доцург далийтина шегара никъаб тиллина бусалба мехкарий полицино шена тӀебалийча. Цо тӀедожийра царна никъаб охьаяккхар, ваххабистийн, Ӏарбойн ламаст ду иза лелор аьлла. Шегара бехкаш даьхча, шен дешнаш юхаийцира цо, шена дуьхьалбевлларш шех нийса ца кхетта аьлла, боху Британерчу имамо.